Honda valikusse on saabunud uus noortepärane linnadžiip, mis tootja sõnul on suunatud Z-generatsioonile. Auto, mis peaks pakkuma sportlikkust, tehnoloogiat ja lõbu, ehk teisisõnu kõike, mida Z-generatsiooni inimesed ihaldavad. ZR-V näeb väljas tegelikult tõesti hea välja ja siin on sportvarustustase ja on olemas ka advanced varustustase, kus on sellised vertikaalsed ribid iluvõrel ja siis see auto ninaosa sarnaneb või meenutab natukene rohkem Maseratit. Aga külje pealt vaadates jätab selle auto tagaosa natukene selliste Mercedeseliku muljet. Iseenesest väga hästi kogu see disain kokku pandud ja oma suuruse poolest jääb see HR-V ja CR-V vahele. Tootja sõnul on see auto ehitatud Honda Civicu baasile ja siis sellega tagatakse võimalikult ruumikas salong ja teiseks veel, et madal istumisasend, mis siis annab sportlikumat tunnet juurde. ZR-V-l on jalaviipega avatav elektriajamiga pagasiruumi luuke ja muide sellel on ka üks hea funktsioon. Nimelt, kui sa seda nuppu siit vajutad ja võti taskus minema jalutad, siis tagaluuk läheb ise kinni ja lukustab ka uksed. Hästi mugav ju, näiteks kui poekotid on käeotsas. Järgmine asi, kui sa tuled poekotid käeotsas, siis see mütsiriiul klapib ennast ise eest ära. Väga mugav jällegi. Ja mis mulle veel meeldib, selle saad siit väga lihtsalt ära võtta, kokku klappida ja siia põhja alla panna. Pagasiruumi mahuks öeldakse 370 kuni 380 liitrit, sõltuvalt varustusest ja see 10 liitrit on siis sellepärast erinev, et kas siin paremal pool on subwoofer või mitte. Ja kõige ligilähedasemaks konkurendiks mõõtude poolest oleks Volkswagen Tiguan, aga Volkswagen Tiguanist jäädakse pagasiruumi mahuga kahjuks umbes 100 liitriga alla. Aga õnneks saad seljatoed alla klappida 60-40 suhtes ja siis saad pikemaid asju vedada. Tehnikavalik on juba tuttav Civikult. Hübriidajam, millel 2-liitrine bensiinimootor ning elektrimootoritega koostöös saavutatakse süsteemi koguvõimsuseks 135 kilovatti. Käigukastiks on ECVT ning veoskeemiks ainult esivedu. Kurvides on see auto üsna kindlalt maas, küll aga vedrustus on pehmemapoolne ja kerekaldumised suured, aga tänu sellele, et tagasillas on sõltumatu vedrustus, multilink vedrustus, on selle auto juhitavus väga hea ja ka ebatasasel teel on selle autoga mugav sõita ja tagumine ots ei kipu rappuma. Üks asi, mis selle auto puhul tüütu on minu jaoks, on kiirusepiirangu näidike ja iga kord, kui see kiirusepiirang muutub ja sa juhuslikult sõidad natukene kiiremini, kuuled sa helisignaali. Ma loodan, et selle heli saab välja lülitada, aga ma hetkel seda ei ole veel leidnud. Muud sõidu- ja ohutusabilised töötavad suurepäraselt, rajaabiline hoiab ilusti sirgelt keset sõidurada, ei vingerda ja keerab kurvidesse kaasa väga hästi. Tagaistmel istud sa tegelikult täpselt samamoodi nagu uues Civicuski. Ehk istme põhi on pikk, sa istud natukene kükakil, jala- ja põlveruumi on küllaga ja pearuumi on ka küllaga. Nii et Volkswagen Tiguaniga saab seda kohe kindlasti võrrelda. Materjalid on enamasti pehmed, käetugi on ka olemas, see on madal, see on pikk, aga topsihoidjad on keset käetuge paigutatud ja need on täpselt niimoodi, et kui sa siia ikkagi topsid sisse paned, siis sa lähed käega nende vastu. Aga saad ikkagi küünarnuki natukene siia käetoe peale panna. 2 USB-C pesa on siin olemas ja see pidi tänasel päeval Z-generatsiooni jaoks ikkagi väga oluline olema, sest sa ju tahad kõiki oma nutiseadmeid laadida. Ja jalad saad ka tegelikult esimese istme alla panna. Seega iseenesest vägagi ruumikas auto. Juhi koht on väga sarnane Honda Civicule ja istumisasend ka jällegi väga madal ja samamoodi nagu Civicuski istud sa siin sisuliselt samal kõrgusel ja see on tegelikult hea, sest et see tekitab jällegi natukene selliste sportlikumat tunnete. Rooli ja istme suhe on väga hea, sa leiad kiiresti mugava istumisasendi ja unikaalsed asjad, näiteks aeglustuslabad või siis käiguvahetuslabad on metallist ja Honda on kasutanud eelnevalt selliseid metallist käiguvahetuslabasid ainult Honda NSX-il. Seega
natukene premiumlikum või mis. Ja keskkonsool on selles mõttes äge, et siin on juhtmevaba laadija, siin on 2 topsihoidjat ja siis see keskosa on natukene hõljuv ja peenikesem ja siin all on tegelikult 2 USB laadimispesa. Ühel pool on tavaline USB ja teisel pool USB-C ja siin all on laegas ka, seega saad näiteks oma teise telefoni siia alla laadima panna. Käetugi on ka olemas, küll natukene vajab harjumist, kuna see nina osa muutub kitsamaks, et tahaksid natukene laiemat tuge, aga samas, et kui sa leiad õige istumisasendi, siis tegelikult on mugav. Ja siin käetoe sees olev laegas on nii suur, et sa saad sinna oma tahvelarvuti panna. Materjalid on peamiselt pehmed, küll musta värvi, võiks olla natukene rõõmsamaid toone, aga annan andeks selle konservatiivsuse. Hea on see, et kliimapaneel on eraldi füüsilistel nuppudel, väga lihtne, väga selge, hästi mugav kasutada. Uue asjana on veel see, et esmakordselt on Honda liinasiipidel kasutusel ka talverežiim. Ehk siis saad siit keskkonsoolist lülitada talverežiimile ja siis auto sõidab talvel natukene paremini, ehk siis ei kaabi rattaid nii palju. Apple CarPlay on olemas juhtmevabalt, Android Auto ja multimeedia on sellise keskpärase pildiga. Võiks natukene teravam olla, võiks natukene kiirem olla, aga ei midagi hullu. Ka nina ees olev näidikute paneel on poolenisti digitaalne ja sinna saad kuvada üht-teist informatsiooni, mis vaja on. Ja kitsaskohaks võiks pidada selle auto tagurduskaamera pilti. See võiks olla teravam. Seda sportlikkust on natukene siin rooli taga tunda. Küll aga ma tahaksin, et selle auto roolisüsteem oleks kõnekam ja natukene raskem pööratav. Jah, see on konkreetne, see on kiire, aga minu jaoks natukene liiga pehme. Pedaalitunnetused on head, piduripedaal on hästi lineaarne ja tegelikult kui kiiremini sõita ja järsult vaja pidurdada on, siis auto jääb suht hästi seisma. Väljavaade on sellest autost suurepärane, A-piilarid on üsna peenikesed, peeglid on suured ja pimenurkasid justkui ei teki. Lisaks on selle autoga selles mõttes ka hea sõita, et kabaredi tunnetus tekib suhteliselt kiirelt, kuna sa näed auto kapoti nurkasid. Ja minu arvates see tekitab ka natukene sellist sportlikumat GT-auto tunnetust. Küll aga ma ei saaks öelda, et see auto nüüd väga kiire oleks. Keskpärane kiirendus 7,8 või 7,9 sekundit 0-100 sõltuvalt varustusest. Ja keskmine kütuse kulu on sellel autol tootja sõnul 5,8-5,9 liitrit 100-le, jällegi sõltuvalt varustusest. Ja siin mägiteedel sõites oleme saanud 7,6 liitrit 100-le. Aga ma arvan, et kui ma rahulikumalt sõidaksin, siis oleks täitsa võimalik isegi 6,5 liitriga hakkama saada. Kuna sellel autol ei ole automaatkasti, siis kiirendus on hästi sujuv. Ja selle auto hübriidajam on tegelikult vaikne ja ka rehvimüra suhtes on see auto suhteliselt vaikne. Ka keskpeeglist on väljavaade hea ja kui nüüd selle auto hinnast rääkida, siis suure tõenäosusega hakkab see Eestis maksma umbes 30-35 000 eurot. Ehk siis täitsa konkurentsivõimeline Volkswagen Tiguaniga. Ja seda autot saab Eestis osta sügisel. CR-V sõidab nagu Civic, lihtsalt clearance on kõrgem ja vedrustus pehmem, kuid muus osas on CR-V ja Civic äravahetamiseni sarnased.